They must be told, whoever they are, wherever they are, that that holiday is over. I-ANC itawubamba iJanuary 8 statement yayo ye-111 kumasipala lomkhulu lohlaselwe tinkinga iMangaung. From December up until now, impounded close to 1,586 cars. Liyeke lelebombo lelehlukanisa live leNingizimu Afrika neMozambiki beliphitsitela kakhulu kulamaholide akhisimusi. Mengameli waseBrazil Lula da Silva bekayingcenye yalabe bayovalelisa liqhawe lelibhola letinyawo laseBrazil Pele. Mbukeli ekhaya, angikuvusele tindzabeni telulwimi lesiswati la ku-SABC 1 eminyakeni lomusha lenginelithemba lokuthi konke kuyawuhamba kahle, emaphupho etfu afezeke. Kanti-ke ngiphindze ngivusele nakubabukeli betfu ngale ku-DTT labathamele tona tindzaba telulwimi lesiswati. Ungakhohlwa ukuthi letindzaba tiyatfolakala naku-YouTube ngekuthi SABC Tindzaba. I-ANC itawubamba iJanuary 8 statement yayo ye-111 kumasipala lomkhulu lohlaselwe tinkinga iMangaung. Litsimba lahulumende lelifaka Dr. Nkosazana Dlamini Zuma, Mamloko Kubayi na Enoch Godongwana bayingcenye yalabo labatfunyelwe ukuthi batfole isisombululo kule nkinga yetimali nekuswelakala kwetinsita kulomasipala lomkhulu. Sekhambe umnyaka solo tikhulu letisetulu ku-ANC tingalungisi le nkinga yalomasipala kulandzela kucoshwa kwasoswebhu nasodolobha. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula usethembise ukuthi uqhekeko kanye nozinzo olungekho kwezepolitiki kumasipala waseMangaung bazoqeda. Lo masipala waseMangaung, kakhulukazi icaucus ye-ANC, emaqembu qembu, lokho sekudaleni nokuthi ingqalazinda abantu baseMangaung bengayitholi. Kuke kwaba nezimpi futhi ngokuthi ubani oyena ophethe umasipala njenge-municipal manager. I-ANC esifundazweni isihambise amagama amathathu kwisigungu esiphezulu se-ANC ukuthi icubungule ukuthi izofaka ba manje eMangaung njengemeya. Part of the issues we are going to deal with in Mangaung is that anarchy, where ANC members are doing as they wish. They must be told, whoever they are, wherever they are, that that holiday is over. Umbungazo we-ANC ngalempela sonto uke wakhungathwa yinkinga lapho umasipala uthe istadium iDr Petros Monamela inezinkinga zezingqalazinda kanye futhi ayikho kulungele ukuthi ingaletha abantu abayinkulungwane ezifikela ku-50,000. Our people will be there. So we can't take our people to a place that is not safe. So all those issues that are flagged, we obviously opened a discussion with the municipality. We can safely report now that Dr. Molemela is our destination. Umphakathi waseMangaung kanye nase-Free State uzozuza kakhulu ngezomnotho ngalempela sonto kumbungazo wenhlangano ebusayo. Kodwa ukuhlinzeka kwengqalazinda kanye futhi nokuvala imigodi emgaqweni iyona into ezohamba phambili kwabantu baseMangaung. NginguSamkele Maseko, ngibikela izindaba ze-SABC eGoli. Liyeke lelebombo lelehlukanisa live leNingizimu Afrika neleMozambiki beliphitsitela kakhulu kulamaholide yakhisimusi. Bangetulu kwa-400,000 bantfu lebasebenzise leliheke ngenyanga yeNgongoni kuphela. Kusenjalo, umgwaqo i-N4 lohlanganisa iGauteng, iMpumalanga kanye neMozambiki ubonakala unelinani letimoto leletayelekile. Umthamo uhamba lula ku-N4. Labasemagunyeni kutemgwaco beme ngemumo kuhlola baphenye timpahla letingekho emtsetfweni njengoba tivakashi tibuyele emakhaya. Kanti lokho kulethe kukhululeka kubasebentisi bemigwaco. There's not too much traffic as we are coming from Kruger National Park. Then we are going back to Johannesburg. We went to Mozambique for the New Year holiday. We were there for 4 nights. The traffic on the 30th when we crossed wasn't that bad, and today also is better. Labasemagunyeni bakhathatekile ngekushona kwebantfu emigwacweni. Fatalities in the province, that is 99. And I said that I was going to be comfortable if it's 99 to the exponent 0. People that have been arrested, especially those that are driving their cars without driver's license. Nanoma sekwehlile kuphitsitela ehhekeni lelibombe, kuke kwaba matasa ngetikhatsi tabokhisimusi. Labasemagunyeni bakhatsatekile ngalabafohlako, kantsi-ke banyenti lababoshiwe babuyiselwa emakubo. During our operation as the port, we managed to arrest 244 illegal people that were using illegal crossing, and then we also managed to deport them back to their respective countries. Bashayeli betimoto bayancuswa kutsi bashayele ngekucophelela batogwema tingoti. Kuchubekela embili nendzaba yemthamo wetimoto emigwaceni yaseMpumalanga, sikhulumisana naMweti Musi lokhulumela litiko letekuphepha kwemphakathi nekuxhumana kulesifundza. Sikubingelele, sikwemukele etindzabeni teSiswati ku-SABC 1, Musi. Sonke kakhulu, ngibingelele nababukeli be-SABC 1. Ingabe bangakhi labalahlekelwe imiphefumulo yabo emigwaceni yesifundza kusukela kuqala emaholide? Njengoba sesikhe sa-indicate, labantu lasebashiyile emhlabeni kufika kumanje bona aba bandlula cishe kwelikhulu, kodwa lesingakutsho ukuthi masicathanisa nalo mnyaka lo ndlulile ngalesikhathi lesifana nalesi, betitiningana, kodwa ke kubonakala ngathi kusebenteke kahle kakhulu, liyehlile linani lokushona kwabantu emgaqweni, ngisho nalinani la lo letingoti le lesibe nato lesibabita ukuthi ama major crashes akazange abe maningi. Utawukhumbula ukuthi masicala le festive season sicale kushona abantu abayi-8 lapha ku-R35 lapha eGert Sibande District, nalabanye labalishumi lapha ku-N4 dude ne-Middelburg. So since that time azange sibe nama-major crashes, kodwa-ke kuyasikhuthaza ukuthi ngathi kusebentekile kahle kakhulu kulo mnyaka. Linani letimoto emigwaceni lona ngabe lime njani? Linani letimoto belithe kukhuphuka kancane itolo, kodwa ke namhlanje simo sitayelekile, silindzeleke ukuthi ticale kukhuphuka kakhulu kuleli viki lelitako, njengobe lamaningi batobe babuyela emuva ngenxa yokuthi tikolo kuma-inland provinces titawube tivulwa, labaningi futhi batobe babuyela emisebentini. Indzaba yekuphuma nekungena kwebantfu ehhekeni lelebombo yona ngabe ihamba njani? Kuhambe kahle kakhulu. Itolo bekunetimoto letiningana nabantu labaningi, namhlanje bekunjalo, kodwa ke akusili libombo kuphela lebesibukile, nalapha eOshoek kusahamba kahle, kodwa nayo timoto betitiningana kulelangeni la itolo. Kulindzeleke ukuthi nanga impela sonto lesiya kuyo lithe kukhula kancane linani lokuba khona kwetimoto. Imigwaco lefaka phakathi bo N2 nabo N11 nabo N3 nabo R5 73 lapha boMoloto Road nabo R40 nabo R571 lapha kubo Naso Masibekela nabo D3930 lapha kubo Shatale White River nabo D22296, silindeleke ukuthi linani letimoto likhule kakhulu kulempela sonto lesiya kuyo. Musi, ngabe tabadini lentendile njengelitiko kunciphisa tingoti emigwaceni yesifundza? Lesingakusho singathi abashayeli labaningi bekubonakala bathi phathe kahle kakhulu, bebasebenzisana kahle kakhulu namaphoyisa omgwaco nalamanye amaphoyisa nama-stakeholders labeka khona emgwacweni. Lekunye lesikubonile ukuthi insebenzisano ibe inhle kakhulu phakathi wonke ama-stakeholders la involved. Lokunye lesingakusho ukuthi lama block patrols nawo asitile kakhulu, nemedia isitile kakhulu ekusabaleliseni imilayeto yokuphepha kwabantu emigwacweni. Siyabacela ukuthi labatiphathe kahle abachubeke njalo, kodwa ke bakhona lo bangatiphathe kahle, ngoba bakhona laba cishe bayi-19 lababoshile, labanye babo labayithola kulabo bekubantu labe bashayela timoto banathile, labanye bebagijimisa timoto kakhulu, esikubita ukuthi i-excessive speeding. But on the overall singahle sithi bekungcono kakhulu as compared to lesikhathi lesi kulo mnyaka londlulile. Moreover, bese kunganama restrictions njengoba kunama restrictions we-COVID-19 kule minye iminyaka lemibili lendlulile. Musi, asibonge kakhulu isikhathi sakho. NguMweti Musi welitiko lokhulumela litiko letekuphepha kwemphakathi nekuxhumana eMpumalanga. Kanti-ke temgwaco tivama kusebenzisana netempilo, ikakhulukati uma kumele kumikiswe bantfu labalimele etibhedlela. Kanti-ke uma kucala emaholidi nyakenye, litiko letempilo lesifundza laveta kutsi ema-ambulensi lakhona akakeneli. Asesive-ke kutsi basebente njani kulamaholide. Sicocisana nemphathiswa welitiko letempilo eMpumalanga, Sasekani Manzini. Manzini, asikuvu. Asikuvusele, sikwemukele etindzabeni telulwimi leSiswati la ku SABC 1. Bingelele kuwe, Sis Rebecca, nabukeli kahle. Nisebenza njani njengelitiko kulamaholide, ikakhulukati kuhlangabetana nekufika kwebantfu labadzinga lusito ngebunyenti etibhedlela tenu? Utawukhumbula ke, Sis Rebecca nebabukeli, ukuthi sisesalauncha makuqala December i-plan lesoyisebenzisa ukuze ukuthi ke sibe ready, especially ukuthi abantu baloku bahamba, siyathi tingoti tiba tiningi, uma abantu bayalwa, bayadubulana, bayabulalana, bagijimisana esibhedlela. So silitiko letempilo singasho ukuthi besiready kakhulu, kodwa ke singaripota ukuthi sirekhode 81 yalaba abadubulanile bafike etibhedlela tethu, nalaba bagwazanile 266. Siphinde futhi sirekhode ima-MVA 587, general assault 1355. Lokusithula kakhulu emoyeni ukuthi siphinde sarekhoda 143 yama-sexual assault. Lokusho kona ukuthi masibuka letibhedlela tethu leti tifana nabo Themba Hospital, ngiyele hamba kakhulu, ila 50 ama cases la eta etibhedlele bosethu wethu labadlwenguliwe. Utawukhumbula ukuthi nabo lama case lanjalo akakise ukuze ukuthi sikhona ukuthi sithathe i-evidence lekhona, siphinde futhi ukuze ukuthi sibanikethe le PrEP so that reduce ama chances ukuthi babe infected nge-HIV, siphinde futhi simake sure ukuthi baniketa ne-emergency contraception pill ukuze ukuthi ungakhulelwa kanye udlwengulwe. Sisebenzisane futhi ne-SAPS ukuze ukuthi bakhone ukuthi bancedise bathole evidence lento banceda ukuthi bavule amacala against labantu laba basuke bayenze letigameko. Se ngiko lokhu nako sikubone ku-increase kakhulu kulama holiday la sibuya kiwo, Sis Rebecca nebabukeli. Manzini, indzaba yekuswelakala kwema-ambulance nigcine niyincobe njani? Ma ambulance lasinawo, yebo, sishilo sithi izaba ema ambulance i-challenge lesinayo. Saphinde sasho ukuthi siyi department sibeke imali lesithe every year ukuze ukuthi sithenge ama ambulance la ade khona ukuthi asincede ukuchubekela phambili, ukuze ukuthi phambili. Kodwa ke njengoba besasho ukuthi lama ambulance ade bakhona, uma ngabe bowuhamba nje letindlela leti besithishilo, bo N4, bo N12, bo R40, la besisho khona ukuthi ama ambulance ade bakhona, iyakhona njengoba besibekile ukuthi ade bayikhona ukuze ukuthi makuvela letingoti. Kodwa sichubekile sasebenza ngalama ambulance la sisuke sinawo, ngoba vele sisuke sijwayele sathi ukuthi sisebenza njani ngalama limited resources la sinawo, kodwa sikhona ukuthi abantu sichubeke sibanike tinsita. Sesiphetha nje, Manzini, ungakapheli umnyaka nyakenye litiko belibukene netingcinamba letifaka ekhatsi kunganakekeleki kwetakhiwo nekushoda kwetisebenti esibhedlela lesikhulu sase-Witbank. Ingabe selihambe kanganani kutilungisa litiko? Utawukhumbula ke, Sis Rebecca nebalaleli nebabukeli emakhaya, ukuthi minister ufikile eWitbank. Makafika wase uyasho ukuthi awutasincedisa ukuze silungise, ngoba sasho ukuthi le problem lese Witbank beyentiwa ukuthi kune makhiwo yokuvala we heritage site lo bodzinga ukuthi ke kwaba nema-pipe lachumako. Kodwa ke nyalo sibonga i-national department ukuthi isebayibona ukuthi benenkinga, yase yasho ukuthi itawusilekelela. Sikhuluma nje, cabanga, makuqala mnyaka basithembisile ukuthi so contract utawuqashwa ukuze ukuthi alungise le building yonke, ukuze ukuthi abantu base-Witbank bangasahlupheki. Utawukhumbula ukuthi i-Witbank is a tertiary hospital, kodwa lokwenta ukuthi kugcwale kakhulu ukuthi ngoba lesibhedlela sentele ukuthi sisebenze ngama-appointment. Lokusho ukuthi singakhona kumanage ukuthi namuhla sifaka abantu abangaka, kodwa ngoba abantu sibhedlela esendleleni basebenzisa sona nalabafuna ngabo bangayi kulesibhedlela. So kodwa ngeke sibajikise, ngoba sewugula sewufikile, siyi-department sayela wonke umuntu, kodwa siyamanage sisane esibhedlela elisedudane ukuze ukuthi sikhona ukuthi the problem siyi-resolve, sisalinze ukuthi le building bayilungise so that sibuyele itinto tibuyele esimeni njenga-before siba nale crisis le emergency ebakhona. Manzini, sibonge kakhulu isikhathi sakho. Ngisasekani Manzini, umphathiswa welitiko letempilo yeMpumalanga. Kuletinye-ke, uma isibuya etitolo, lomelele live leleSotho kuleli eKlerksdorp esifundzeni sase-North West uthi kufuneka kube nekusebenzisana kude kucedvwe lokumbiwa ngalokunemthetho imicebo yeleNingizimu Afrika. Lomelele live leleSotho kuleli eKlerksdorp esifundzeni sase-North West uthi kufuneka kube nekusebenzisana kute kucedvwe kumbiwa lokungemthetho kwemicebo yaphansi yelive leNingizimu Afrika. Kunemibiko kuletinye tigameko ukuthi bantfu bekuchamuka eLesotho lababa ingcenye yabozamazama ngeminyaka wa-2021 bangetulu kwema-18 bantfu lababoshwa lokufaka ekhatsi baseLesotho labatfolakala bemba umcebo waphansi kuleli ngalokungemthetho. Kumbe wemcebo waphasi ngalokungekho emthetfweni kuleli kuchubeke njalo kuba yinkinga. IKlerksdorp, Orkney kanye naseStilfontein eMatlosane tindzawo lapho lesihlava sihlasele khona kakhulu kulesifundza sase-North West. Some of the crimes that were not there before these people arrive, but now we are seeing an increase in the hijackings and in the murder and in the rapes, and mostly murders are being committed with a firearm. Iphalamende inxusa tonke tinhlaka letintsekako ukuthi tidlale indzima yato ekulwisaneni nalobugebengu. Concerned as the department, and especially in the wake what has happened in Krugersdorp, that has put a sharp spotlight on the illegal and illicit mining that the Zamazamas are doing. And that is why we work collaboratively with the law enforcement agencies. Sekunelubito lokuthi labohulumende labalamave lamabili basebenzisane kuncoba lesihlava. The South African government must oppose Lesotho government to make sure they are sitting down and talk about this illegal mining. To defeat this kind of criminal activity, it needs all the stakeholders to come together to see, maybe to come with an amicable solution. Ngekusho kwalababuka emalungelo eluntfu kunetimayini letilinganiselwa ku-6000 letingasebenti la Ningizimu Afrika. Licala lekubulawa kwesihlabani sebhola Senzo Meyiwa lifinyelele esicongweni ngalesikhathi umngani wakhe lomkhulu Tumelo Madlala etfula bufakazi. Ube ngufakazi wekucala kulabe bangekhathi endlini ngelanga kudutshulwa Meyiwa. Madlala uchaze kabanti ngalokwendeka kusukela lapho bangenelwa khona endlini ngeminyaka wa-2014 kuyofika la sekuqhuma sibhamu khona. Nanome athi ube ngumngani lothembekile kuMeyiwa, kubukisiswe similo sakhe lokusukele etinsolweni tekuthi wente imali ngekufa kwemngani wakhe kanye nekungendi lokwanele kusindzisa impilo yaMeyiwa. Betindzaba bekadze balindze ngaphandle nkantolo ngalesikhathi babona umngani waMeyiwa lomkhulu. Ngekuhamba kwesikhathi batikhandza bacolisa betindzaba kulandzela ukuthi Madlala afake isikhala enkantolo. Umndeni waMeyiwa bewunelithemba lekuthi lo fakazi wekucala lobekadze akhona endlini utawuletha kukhanya kuleli cala mayelana nalokwenteka. She says that they've heard that Senzo's friend is going to take the stand, and they're hoping as a family that they will get to know what happened on the day that he was killed. Wacala ke Madlala kubeka ukuthi ngekwakhe kwati kwentekani ngalelanga lesigameko. Noma ngisukuma cause endlini bese kunesiphithiphithi. Okay. Sengibona the second guy la ekitchen bekala cause ubekabanjwe usenza isandla so. Ambambe isandla saka right. Wamangalisa inkantolo Madlala nakakhomba umsolwa wesibili Bongani Ntanzi njengaloyo locindzetelwe nguMeyiwa elibondzeni. Madlala utshele inkantolo ukuthi Kelly Khumalo lobekadze ayintombi yaMeyiwa akamanga avumele emaphoyisa ukuthi angene kulomuti wabo bebahlala kuwo eMalberton ngemva kwekufa kwaMeyiwa. Akafihlanga ke ukuthi wathengisela iNetflix titfombe takhe naMeyiwa kepha akadzalulanga kwekuthi ngamalini. Bakhokhelwe nini? I think last year. Zandile Mshololo ubese ufuna kuvisisa kabanti ngebufakazi baMadlala lapho khona athite Meyiwa wadutshulwa ngumuntu lobekadze eme ngemuva kwakhe kepha imiphumela yelihlolo lwembangela yekufa ivete ukuthi Meyiwa wadutshulwa ngumuntu lobekeme embi kwakhe. Leli cala litawuchubeka mhla 12 enyangeni yeNkwenkweti kulomnyaka losetulu. Tihlathi titawuvakashela tindlebe kubashayeli betimoto njengobe ehla emafutha etimoto namuhla ebusuku. Petrol we-93 ne-95 wehla nga-2.6 cents ilitha, kanti diesel yehla emkhathini kwa-2.81 cents na-2.69 cents ilitha. Paraffin wehla nga-193 cents, kanti litiko letemcebo waphasi nemandla lithi lokwehla kubangelwe ukuthi lirandi libe nemandla uma liqathaniswa nelidola laseMelika kule nyanga leyengcile njengobe kubese kuyashipha kuthenga lamafutha. Intsengo yawoyela kulamanye emave nayo yehlile. Nasivakashele timakethe tetimali sitfola kutsi lirandi licinile nalicatsaniswa netimali takulamanye emave. Tikuca lapha talomuhla asiphindze futhi sihlangane ngalokutako. Ungakhohlwa kubukela tindzaba telulwimi lesiNdebele kusasa ngesikhathi lesifanako. Ungakhohlwa mbukeli ukuthi sitakwetfulela i-channel lensha yetindzaba telulwimi lwemdzabu.